borok rokni khugo khwnao lama nungma baino chongui nei mano obo tiprasa kami amsai wngano abo hairok sajakmani erengle ingyana abo busa jotui kubui lukurok sawui bo mano tamni hinba tiprasa kami amsai rogo lama kwkak mukak gudrak mudrak ma kwbang thanglaisuk khlai tongya lama rokni mukhang nungma baino wansugui nei mano abo tiprasa kami amsai no wngnai abo hairok mangpili tabuk tripura hasteni kwrwng kwrwng tiprasa kami amsaio chwng nugui mano dolai hangkoni chailangta amsaio bo abo haino mangpili abo hai thairogo tini brain namungo thangui soikya tiprasa hamkrai mantri Mebar Kumar Jumatia amsaini tui sama saikya tei tui chanda thangma lama kwcharo sal kwbang romunyo lama kwrwi nungjaknai tui kaham kwrwi phwrangsati sep kwrwi tei rwngsungnani nok kaham kwrwi obo hairok jwngjal thangwi nugui kha tiprasa hamkrai mantri sakar kamini khasi thai kamio tongui tongnai kamini jwngjal sawi khwnarnani bagwi nasing tonglai jabo tiprasa hamkrai mantri no o kamini borok jotono huk haba khlainai bagan khlai chanai hukni mukitong thaikitong kwai thalik hatiwo talangui phalui ajinai mamang phia lama haimani bagwi kaham khlai hatiwo thangui maya tei ajui maya hinui saka Angthero jotono khlumoya phaio ang Sakhan Hills ni tinio barikhe khaksangmo akhe khakamo skangthero mari pio maengkhe tinio asuhu bochor bosor gণতন্ত্রই hatui moni psingyo chini Sakhan Hills o Sakhan area o minister torro wahani din phochin thingyo phaya himba tinio le chung keha khaksang parama nango chung hadumama nango joto khaksang mo bekiye chung DW and Forest Minister no nai solaiya tongo wahani salo phochin thingyo bodikhen ma minister tor phaya akhe tinio chung chini thingyo minister thaimoni uklowo chung memorandum keha submit khenai abo khe chini parani subida osubida notuyena chung memorandum submit khenai ke chini memorandum o tongo je broroni thangye tonman bo keha lifeline road connectivity Mantri Mebar Kumar Jumatia sak baithang o lamao thangai naikha tei o kami rogo tam jungjal lok tong kamini lukurobe koklam salaikya tei sakar kami o tongnai lukurok kwbangma samurok no tui memorandum laikya tiprasa hamkrai mantri no abon bo ya already khaksangmo ya phai pio je bo Sakhan tui sama tu Sakhan Shermun parani jorao keha lama panman bo NEC ni thingyo action taken ongpai ha himba abo implement ongyako abono daidi doriye implement kheanman bo keha chung DW and Forest Minister no memorandum mo number 1 o chung ya phainai ake number thainai mawo chini thingyo school tongo master kroi staff kroi ke abono daidi doye chini thingyo po staff soplung khayari anema akhe chini thingyo bo haduma nama nango chini thingyo health ni facility chini thingyo kroi tawo khongha health sub center tange tengyo abo phono paisu yakho akhe abono phono daidi doriye pairi anema akhe aboro staff phono daidi doye soplung khaye chini sakawo riyo anema abono pachung pasuyo akhe abon khoye electricity supply chini thingyo tinin jorao po karem chung kaham khemaya ko akhe karem ni bo po chin thingyo already karem maya mani jai ongpai ha abo po ke ha chung sarkar ni uklawo tongni bari khaksang mo brono maya phayo himba abo karem chung mai mo tinin jorao po abo implement ongya ko abo no po daidi doye implement kherian man bo chung thai thammawo makho suyo akhe thai bremawo water consumption bro thange ton mangkhe tui nawo akhe tui ni bo po chin thingyo samung tawo tangye tuyo himba abo samung daidi doye soplung ong yamon bo ya ong bo ye abo no breke daidi doye soplung kheri mai nai abo pochini demand o
tinini memorandum o klai singyo akhe aboni khoi phiye lama tre tungha je dolai bai ke chini kanek o nema abo lama ke ha tung enke abono ko chung chini memorandum o chung ko singyo hambai khaksang ke tawo bosakan sermon haduman yung ya ang kiha boroni sakan sermon tu para ni ong yang kau tha thani sanma boro somoi mai mamba ye bari khakso akema ya aini mung ke bonom pora iri ang heo panji ke meska ake aini para so ke sermon tu para wo ke ang boro kau tha thani sama somoi jora mai mamba yang kangwo jotono aini kapang khaksa maya phayo ke tawo ang besi ba ke samchumole mai ke chini bo sakan sermon bo hadumawo skang rau phono bosor lai thangmo nimsiyo pho dinin dekie minister rau arke phainai ye chung bodi ke mai somorau ungya ko mba ye dinesa chung puila ma hindeyo mai sau tonga ne ba ye bari ke khakchang sungha bari ke brono welcome make so arme tinyo bo hadumaro no bodi phainai himaro no khakchang mole chung ari samaya are mba ye chung bo tini phaimon deyo no chung jo to bochin elaka bochin hadumani ongye chung hogra jagra rao para boi ni chung phailaye nai saulaye tongo kebo nai saumono chung khakchang mo dekhino chini je hogra rao phainai rao pho boro browni tin browni khapang bai ke bro pho bono naiye discount bor chini jatin ba pandawo chung khakchang mo dekhe bro pho chung no browni je maimon jarawo nangkhruye samung ta man ba pandawo hewanu he asau asuno kaksa tabule lama da mano tabule ti kaham da mano sumung khawa tamni hinba bolong tangbedini montri shak baithano thangai naikha kami amchani goti bahai haini bai khawa kabangma khakamu imang rabjak mokolo kabang imang nukjak abo busuk jora tui kubui ungno jorano phunugnai kubui tamo honi salai tongkha amchani tong kosong lukuro